Tallinna televisioon on minu arvates noh, vist küll rohkem kui teised suutnud ära teha selleks, et inimesed saaksid kaasa mõelda ühiskonnas kujunud probleemide põhjuste üle ja vaadata, noh, prognoosida ja stsenaariumides osaleda. Aga kui nüüd ikkagi Tallinna televisioon võtab nüüd käsile kodaniku õppe ja aitab sammult ilusti inimesed tasemele, kus nad on võimelised mitte ainult aru saama, vaid ka edasi mõtlema ja seoseid looma ja süsteeme kujundama ja prognoosima ja siis see teene on küll rahva ees hindamatu. Ma ei tea, kas nii palju jõudu on. Kodanik, võtame veel ühed.